Firma Continental je na tržištu Makedonije prisutna već skoro nekih 17-18 godina, zahvaljujući saradnji sa firmom Team Jugo Elektro i Tejko Team, koji su naši zastupnici i partneri za makedonsko tržište. I imamo do sada izuzetno dobru saradnju, znači što se tiče referenci naših, ostvarenu saradnju vezano za isporuku, proizvodnju i isporuku transportnih traka, materijala za spajanje i servisnih usluga REK Vitoli, kao jednom od najvećih kupaca. U posljednjih par godina imamo izuzetno dobru saradnju i sa rudnicima Sasa i sa Borovim dolom, od nedavno uspostavljena, rekao bih, jako dobra saradnja. Ovdje smo htjeli ovom prilikom da vam u širem sastavu u kojem ste se okupili predstavimo proizvodni program Continentala. Ukratko da vam predstavim naš tim, znači sa nama je večeras Antoine Išak, koji je direktor prodaje ispred Continentala za celu EMEA-u, znači za regionalnu prodaju, tim iz Kolubare Univerzal, Biljana Stojanović koja je direktor proizvodnje, sa moje desne strane direktor proizvodnje u Kolubari Univerzal, Rajko Božović, specijalista prodaje, ja sam menadžer prodaje na nivou regiona jugoistočne Evrope i odgovoran za makedonsko tržište. Toliko o nama, već sam pomenuo da je izuzetno dobru saradnju i ovdje smo prisutni na ovom tržištu zahvaljujući našim partnerima, tu su Ilija i Nikola sa nama, firme Team Jugo Elektro i Tejko Team. Evo sada bih dao priliku Antoanu da predstavi, da vam pokaže naš proizvodni program, a ja ću se uključiti, pošto je kolega iz Nemačke prezentacija će biti na engleskom, a ja ću prevoditi, pa vi ćete dati možda znak kako bude previše, potrudit ćemo se da bude što efikasnije i kraće. Hvala. Thank you. Thank you, Marco, for presenting. So, hello everyone, good evening, I'm Antoine. I don't speak Macedonian, sorry for that, but I hope my English is good enough for you to understand that we have the support of Marco. We are the company Continental. I think everyone knows Continental for the belt, isn't it? So, yes? Okay, that's nice to hear. So we want just to make something not so boring. Yeah, we have a video, so don't worry, it will not take too long. We will have maximum 30 minutes. If you want to have questions, we will present the product and the different things we have. So Continental, we have 150 years of experience, 150 years of experience. So we know how rubber works. That's why we also number one in the product quality in all what we're doing. Evo ovo što je Anton rekao, znači potrudit ćemo se da bude kratka prezentacija, da vam ne oduzme mnogo vremena. Continental je prisutan na tržištu više od 150 godina, posluje na različitim lokacijama širom sveta i dijapazon proizvoda i usluga ćete upravo vidjeti na ovoj prezentaciji, otprilike ono što je vezano za vas kao naše fokus tržište, fokus kupca. Okay, so let's have a look shortly about the different products that we have. And if you can see, it's the standard belt. Yeah, you have the textile, the steel belt, and also a very specific belt like the pipe. If you have any problem regarding dust, because you have issue and the material is dropping, you on your installation, you want to have all the productions arriving and getting money out of it. If it's fall apart of your conveyor, then you maybe need to contact the OEM to have a solution which is dust free. Ok, znači sa njegove desne strane vidite trake koje su naš standardni proizvodni program, standardne trake za transportnim sa čeličnom sajlom i platnenim ulošcima, dok je sa leve strane on želi da istakne da ukoliko imate bilo kakav problem sa rasipanjem materijala, znači sa transportera, možete doći u kontakt sa nama, mi ćemo ostaviti kontakte na kraju, a tu su Ilija i Nikola svakako kao naši predstavnici. Možda bi trebali da razmotrite zatvorene tipove transportera, to su ove enclosed conveyor belts koje praktično štede vaš novac i štede praktično, sprečavaju dolazak do rasipanja materijala koji se transportuje. Okay, so after that we have special belt for filtering. If you have anything you want to filter, water processing, we have also this different kind of belt. We have service material, this needs to be spliced together, as you know, all together. Better than mechanical splicing is to have everything glued and stick together. And services. We're making very special topics. The biggest belt, ST1 10,000, is a Conti product. No one else in the world has made so strong belt
and with kind of specific splicing, 15 meter of splicing length. Sa leve strane možete vidjeti trake ove, znači koje su specijalne trake i proizvodi, koliko postoje materijali koje vi praktično transportujete, a kojima je potrebno bilo kakva filtracija ili pročišćavanje, to su ove filter trake koje se mogu vidjeti sa leve strane, one se pretežno koriste u termoelektranama, ali i za bilo koje druge svrhe ukoliko vi za to imate potrebu. U sredini su materijali, servisni materijali za spajanje. Prvenstveno mi stavljamo fokus na materijale, znamo da to oduzima dodatno vreme, ali uvek ističemo da je mnogo bolja vulkanizacija toplim postupkom. I to su kontinentalovi materijali za toplo spajanje. Ovdje vidite i dvokomponentne lepkove koji su za hladan postupak spajanja. Također radimo sve vrste obloga za oblaganje bubnjeva. Što se tiče usluga, jako širok dijapazon usluga kontinentalovih, znači Continental je jedina firma na tržištu koja je do sada uradila spoj na traci ST10.000 i proizvela traku ST10.000 prekidne jačine i spoj koji je dugačak 15 metara. Tako da... So don't count in euro or dinari, yeah, per meter, but count it please in total cost of ownership. You pay 1 million dinari, how much production I get out of it. And that's the most critical key, what you need to have. So if you spend money, you need to have a higher production, and that's what makes the difference. If you can euro per dinar, you will never buy quality product. And for you, the most important thing is the production. Ono što čini razliku i što mi kao Continental ističemo, jer postoji jako mnogo konkurenata na tržištu, je praktično da svaki proizvođač treba da razmišlja u pravcu neke konačne i dugoročne uštede kupovinom kvalitetnog proizvoda. Znači, ukoliko... I da, njegova je poruka, ne razmišljajte koliko vas to košta dinara ili evra ili denara, nije bitno. Bitno je ušteda koja se na kraju ostvari kupovinom kvalitetnog proizvoda i praktično njegovom dugoročnošću dobijate praktično dosta više. Mi znamo da pogotovo u javnim preduzećima je cena ta koja igra glavnu ulogu, nažalost i cena se ističe stalno kao jedini kriterijum, što nije dobro za neku dugoročnu i profitabilnu proizvodnju. Okay, I'm moving to next, yeah. So, different product, what we have, yeah? You have all the different things, polylining, if you come to speak about the drum, protection of your installation, different tools, heavy equipment, and also adhesive material, as we said. So, everything close, not just only selling the product, but having everything, splicing and protecting the installation, everything around the conveyor belt. Znači svi proizvodi koji su povezani sa transportnim sistemima, ono što pruža sigurnost transportnom sistemu, od različitih vrsta obloga gubiranja, do brisača iz aktivnih guma i raznih drugih obloga, do alata i servisnog materijala za spajanje transportnih traka. Također smo u mogućnosti da ponudimo tešku opremu za prenos i za transportnih traka i provlačenje traka kroz transportere. Materijal za spajanje, ovdje su već trake sa specijalnom tehnologijom brzog čišćenja, transportne sisteme, o tome ćemo malo više reći, za sisteme za preventivno održavanje transportnih sistema, to ćete vidjeti na narednim slajdovima, znači kompletan dijapazon i materijal svakako za spajanje svih tipova traka. So, preventive system, that's the preventive system that we have, and we want to spend a bit more long time on that, and where it's come a bit more to the video, so I will not just show picture, a bit of video to make it a bit more attractive. So what you have is not just simply that we are having a product and also just the product. We have also monitoring system. It's black. Yeah? Can you see something in the black belt? Most of the time nothing. So that's why you need to have different devices and electronic devices. So it's 2.0 technology that we're introducing here, and not simply that we are selling the belt. If you want to monitor the belt when it's happening the next breakdown, that your production is not stopped, you need to have this kind of devices, especially for the steel cord belt. Kada pogledate traku, ona je crne boje i praktično ne možete vidjeti mnogo šta se dešava u toj traci posle određenog perioda eksploatacije. Zbog toga je jako bitno, ono što je preporuka Continentale, da imate jedan ovakav sistem koji je praktično preventivno održavanje transportnih sistema, koji može da predvidi unapred šta će se desiti, znači imate kontinuirano praćenje na dnevnom nivou,
sistem je na bazi 2.0 generacije i praktično možete vidjeti da li dolazi do proboja, oštećenja čelične sajle, platne uloška, korda, da li dolazi do razvlačenja spoja, također je preventiva od podužnog cepanja, transportne trake na transporteru jer automatski zaustavlja transporter kada se pojavi neki problem, znači jedan sveobuhvatan i kompletan sistem za prevenciju dugog i kvalitetnog rada transportne trake. Okay, let's come to the video now. Evo da vidite video, da ne bude samo slika, a praktičnom primjeru kako to radi. So, first system, yeah, it's just, why don't we see it? Oh. Here comes the video. So, first system, what we see? You have the belt, yeah, the black thing we are talking about all the time. The goods is coming in and going to the next installation. We have different elements on the bottom and on the top. In between, one screen. Okay, quite easy. So what are we about to do now? Znači imate više ono što smo već rekli na početku, traka je crne boje, možete vidjeti na njoj mnogo, ali možete praktično od samog starta trake i prenosa materijala elemente vidjeti ovog sistema, to je multi-protect sistem koji Continental nudi, veoma jednostavna konfiguracija, znači dva magneta na radnom delu trake i kompjuter između koji pokazuje stanje trake i transportera. So you have magneta, no pencil spore, you see on the screen, everything beautiful. Upravo vidite ovdje prekid čelične sajle na traci koji je detektovan znakom ispod na slici, znači da je došlo do prekida čelične sajle u određenom delu trake. Evo sada vidite ovdje detekciju spoja. Znači, and here's the splicing, the most critical area of the belt. Najkritičniji deo na traci. Two straight, positive, no problem. Okay? Znači kada vidite dve ovako prave linije, to znači da je spoj u redu, da je raspored sajli kako treba. Čim vidite određeni deformitet, znači u odnosu na pravolinijski položaj sajli, znači da je evo sliku kako dobijate na ekranu uređaja za praćenje sistema ispod, praktično se vidi već automatski da je došlo do deformacije, odnosno početak razvlačenja spoja. So, and now the other thing we have is the rib insert. When the steel element come into the bed and cut the bed into two. A lot of defect, a lot of loss in the production in the bed. You have to stop the production. What to do against it? Here's the rib insert. You have the loop coming on the top, everything good. Da, ovdje je znači znak kada dobro, deo koji je sada prikazao je rib, zove se rib insert, znači to je uložak u traci koji je kao u vidu čeličnog jezgra na magnetisanog kada naiđe, znači na deo trake koji je pocepan i ukoliko dođe do cepanja trake, čim dođe taj deo do magneta, odnosno do rib inserta, on automatski daje signal kompjuteru i kompjuter zaustavlja kompletan sistem, znači sprečava dalje podužno cepanje transportne trake, što je izuzetno velika ušteda. Znate, mi imamo u EPS-u, u Kolubari, situacije da se vrlo često dolazi do cepanja 2-3 km i više transportne trake pri upadanju nekog oštrog materijala unutra. So, no good. So, no code damages, you protect your code, no rip, you continue your production. And if you have more detail regarding that, colleagues, you can ask us also on the stand. Now the next one is happening, it's coming the next one. Same thing, same story. I think it's repeated here. There's something in the video. Okay. So, next one is the radar. The same as you have on your car. What's happening? You have camera on the top for detecting everything and a laser on the side. Radar koji imate na kolima, znači praktično se nalazi kamera, vidite da je instalirana na pozicije na transporteru i ona meri praktično volumen materijala, zapreminu i količinu materijala i također rasipanje materijala. And it's important, if you want to have the money out of your production, it's the most precise device to get more money out of it. Not weight system, but the camera. It has this first advantage. The second one is overload. You are putting for the feeder and the crusher on the belt. Now it's overloaded. You can decide, depending on the limit, if you stop or you continue.
na bazi znači, limita preopterećenosti trake materijalom možete odlučiti da li ćete nastaviti ili ćete praktično smanjiti zapreminu materijala i sistem funkcioniše na bazi kamere, znači ne na bazi vage ili nekog fizičkog merenja, već na bazi kamere jako precizno odčitava volumen materijala. And you see if big rocks are coming and damaging the system. The other one is the spillage. You see here, it starts to run on the side. It's starting having a lot of damages on the other installation. And maybe on your employee. Pod ovim uglom vidite kako prati rasipanje materijala, znači automatski daje signal uređaj za praćenje. So one device is making 3 or 4 different things which are very important. If the belt here is happening and going outside of the idlers, it cuts the installation. If it cuts the installation, you have big damages and other higher costs. Ukoliko traka praktično isklizava sa rolnim po kojima je u pravac kretanja, dolazi do presecanja praktično transportera i do daljeg rasipanja materijala. Znači ovdje sa jednim uređajem dobijate preventivu za praćenje više različitih stvari jako korisno. So as mentioned at the beginning, it's exactly the place where you weight the belt and you see you get money out of it. As a producer, you need to understand how many tons exactly are produced. Every ton you lose because you're not weighting properly, it's loss of money. So that's why you need to make sure that the money you're producing you're also getting back. Tako je, znači kao proizvođač ovdje je akcent na sveukupnoj proizvodnji, na produktivnosti proizvodnje i na onome što dobijete kroz jedan ovakav sistem, a to je praćenje da izvučete maksimalno iz vaših proizvodnih kapaciteta. So now coming the next system, system number 3. Ovo je sljedeći sistem, sistem broj 3. So starting with the same way. Početak je na isti način. And now coming from the back, on the area at the tail pulley where there is nothing on it. What are we about to see? The usage of the belt. How many months more can I run the belt? Do I still need to purchase too many belts on the stock? So it's inventory, it's money that you put on side, or can I wait a bit? So for investing your money, it's important to know how long can this belt last. Today, the people do it only with their eyes, with the experience. We know what we have. Evo, ovdje praktično možete vidjeti na ovoj slici kako uređaj prati pohabanost same transportne trake, nivo oštećenja, poziciju i dubinu samih oštećenja. Znači praktično skenira transportnu traku, obe radnu i neradnu oblogu, prvenstveno je pogodan za transportne trake sa platnenim ulošcima jer skenira kompletnu traku sa karkasom iznutra. Na bazi toga znači možete vidjeti i planirati gdje su oštećenja na traci, gdje je potrebno uraditi određene popravke, šta je potrebno sanirati ili eventualno izbaciti cele delove traka i planirati neku buduću nabavku u adekvatnom periodu. You have a complete picture of your belt with all the area, the different kind of repair, the most critical one, and you select by the next maintenance which area you repair first. Tako, evo, upravo vam to samo dopunimo što sam ja rekao, što se tiče preventivnog održavanja. It's also showing the splicing, and if you're purchasing different belts, every supplier says I'm the best. How do you want to monitor that? That's the way to do it. Da, i ako naručujete trake, imate više različitih dobavljača, kako ćete izmeriti, a svaki dobavljač kaže moja je traka najkvalitetnija, praktično putem ovog uređaja možete dubinski odraditi skeniranje trake i vidjeti gdje su razlike. And we are not afraid of showing our quality, that's why we offer these services. Continental se naravno ne plaši da ponudi svoj kvalitet, odnosno da ga pokaže transparentno i upravo iz tog razloga i nudi ovako jednu dubinsku uslugu kao preventivu održavanju, koja pokazuje zaista kako traka izgleda. So last devices, and promise that's the last thing, you will not sleep before. So this is the drone. The drone is now a remote control. You come from the side, you have a drone coming outside, look at the installation, I don't know if it's 6, 7, 10 kilometers, no matter how long it is. It check all the installation, flying with the drone, taking the picture, showing the critical size, and on your mobile phone. You have an app for your inspector, your installation, maintenance manager, who can see exactly live what's the situation on installation. Poslednji uređaj koji želimo da pokažemo je dron, praktično dron koji skenira čitav sistem i daje skoro većinu od ovih podataka koje smo pokazali, ali daje praktično jedno stanje čitavog transportnog sistema iz ptičije perspektive.
sa svim prednostima, odnosno manama na samom transporteru koji očava, automatski daje signal, znači vi ćete vidjeti u nekim detaljima koga bude interesovalo, tu smo da damo informacije. Taj sistem je povezan, naravno može biti povezan preko mobilnog telefona gdje vi automatski dobijate poruke o stanju sistema i onome što dron identifikuje. So you see your belt, the idlers in a different system also live. Anytime what's happening, how many of them are critical, how many are borderline, and how many of them are also fine. So it's really a precise maintenance of your installation. It's no longer what we used to see in many mines. Tako je, znači zaista jedno precizno praćenje, ovdje možete vidjeti kako izgleda otprilike izvod iz sistema i poruka koji se dobija vezano za broj, poziciju transportera, nivo oštećenja, znači veoma precizno merenje koje imate automatski na svom mobilnom telefonu ili putem clouda dostupno. Good. So I'm just showing 2 slides and then we are good. Još 2 slajda, evo i završavamo, nadamo se da... Don't worry, we don't want to spend too long time. So that's what we have seen. Just as before the last one, we're not providing only the belt, it's also any accessory close to it. So you have the belt, as you have seen, protection of the chutes, impact bars, scrapers, pulleys, idler tracking, drum, idlers and all these things. Znači Continental kao prvenstveno či osnovna delatnost proizvodnja transportnih traka barovog dela kojima mi predstavljamo Conveying Solutionsa, nudi također sve ovo što vidite na slici kao prateće delove transportera, znači od rolni do različitih zaštitnih delova, gume, brisača, rekao sam već metalnih rolnih bubnjeva i svih usluga pratećih vezano za sve delove transportera koje bez metal guma, da tako kažem. So last task for this night, yeah, before you all sleep. Poslednji Do you have zadatak. your mobile phone? Please take your camera. Ukoliko imate vaše mobilne telefone, molim vas da uzmete kameru i da snimite naše kontakte. And you can take the contact. Take a picture, please. Uzmite sliku, znači praktično imate pored naših slika naše kontakt telefone od Antoana i moj kontakt, a ispod imate Continentalove kataloge. Ja bih samo ovom prilikom da kažem da ćemo mi sutra i da se zahvalim također organizatoru na prilici da vam prezentujemo Continentalov program. Mi ćemo i sutra imati štand odmah ovdje na izlazu iz ove hale. Pokazat ćemo promotivni materijal, također u prezentaciju koliko je potrebno. Znači, nadamo se da ćemo se družiti i sutra ukoliko imate bilo kakvih pitanja, sve što možemo da pomognemo, da odgovorimo, tu smo. Također ćemo izložiti brošure i još nešto od našeg propagandnog materijala, tako da nadamo se da. A evo sad možete također uzeti naše kontakte. So, thanks a lot. We are presenting 2 things. Today, not yet, 1 second, you can close after that. We are outside, you can contact her, have more detail if you want. We have our team Hugo Electro also present on the market anytime, and you have also Marco present here or me if you want. Contact details are here, and do not hesitate to contact us even if it's just a simple question. Također, ja sam već rekao ovaj deo koji je veći deo ovoga što je Antoan rekao, sam vam dodatno istakao da tu naravno možete nas kontaktirati, to jeste preko firme Team Hugo Electro, Teiko Team, kako god, jer su oni naši, kao što smo pomenuli ovdje, zastupnici Continentala za makedonsko tržište, a možete naravno sva pitanja tehničke prirode kontaktirati direktno Antoana, mene, tu je kolega Božović, podelit ćemo Biljana kao naš direktor proizvodnjačima, podelit ćemo naše kontakte, sve što vas interesuje, tu smo na raspolaganju. Thanks a lot for your time. It's done. Hvala najlepše na vaše vreme.